esimest korda külastasin ma Peipsi ääres Kasepää külas asuvat ambulatooriumi varakevadel, kui oli ülestõusupühad. Ja need inimesed võtsid meid imeesti vastu. Nad olid nagu vanaemad. Et päris palju vanaemasi korraga. See oleks nagu tulnud vanaemale külla. Et kõik need naised hoolitsesid meie eest ja muretsesid meie pärast ja aitasid meid ja kutsusid külla ja pakkusid lihavõtte roogasi ja poetasid vaikselt munatasku. Siis me mõtlesime Maikega, et mis pagana etendust me siin teeme. Kellele me seda etendust teeme? Et nendel inimestel on palju rohkem lugusi meile rääkida. Tahaks kuidagi tänada neid inimesi. Et nad olemas on, et nad just siin on ja et nad ikka edasi seal oleksid. Vaata, need on minu käed ja mina olen teinud nüüd tööd mullases sobranud äkki 2 kuud. Millised võivad olla nende inimeste käed? Siis me avame spa. Et kuulata nende inimeste lugusi ja pakkuda väikest hoolitsust.